Lasi kurvangthu nangchorolo. Lasi ma itum ilitum dak pini Barethe Chingrum Amei alanglitum hembang hemthe pen danglok. Lasi alangtum cherap titulo, iphu Longchap Sarpo aphan thok ponjir ponlo, la jakong orang thang ponlo, iphu Barethe aphan, Bari aphan kethok kejir kardom kardi chu apesar chu arisar chu kasu chu harlung pensi alangtum man peng pi ponlo. Halaso ahut man peng pi pon iphu Barethe asopo ke Longchaplo. Lasi Barethe apiso ta dak amen dolo. Ma aso abangke kopi apotlo, Barethe amunpi. Halasa ke Kave Teronpi. Barethe amunpi Kave Teronpi. Ma aso Barethe aphan man peng kipi cheng ahut abangke hor ebong, horlang ebong si nunkok. Amatsi langpong khendung si keteng pilo ai. Lapu lilo po atum. Nephan ke man peng nangpilo ebong nangpilo ke lake ne man chotlo. Si rat ne sun ne sudum chonang ko apot. Man do nang peng ko ne amatsi. Ai kopilo si thai pa pulo kethai abangke. Kaipho langpong tengpetlo. Kopi pensi lake kiphungpo. Amatsi. Ai lapulo lotara nangvanpira. Luru nangvanpira. Luru pen nangphungpira. Lale nephan man peng nangpinoi. Man peng pilo ai, amunpi abang kipulo ai. Ne mun, ne lokhai aphan inut Barethe, Bari-e apot langpong khendung pen nunkok kachelonle laho. Amatsi amei damlo, thai damlo, maha aso abang kengsang aso atum. Hithi vanglo, borba vanglo, kengsang aso atum abang amethang kachoboche ahor junlo bong hisap an thai. Matovar beng varphit. Ai, kopi abong si lir lir lor lor ma. Ne pondetpo. Ai ne pondetpo. Amatsi vandetlo amunpi abang. Amatsi sa abong. Sa abong si sa cham ingthilo. Ketur bonglo. Ma, oh. Lokhai, oni. Ne tovar beng asa. Nangkelong pen ne pangcham-et pangthir-et pen. Ne sapon man peng nangpi ente. Nang man nangdengji ma, peng nangdengji ma. Lokhai, oni. To, vano po. Nang ne po, nang ne pai ne mun atum vano to. Amatsi, ha sa bong krok along, bong sa nunkok. Lasi mo pirthe kangtang, mendar angtang tame, Barethe pulo. Mo nangtum ke lapen le man cheron inut, peng cheron inut. Ta ne sap ne phong ke mo nephan kethok nephan kejir ke. Ha lapensi nangtum ke kaipho langpong ansi, luru pen nangphungsi, la nephan kethok nangkejir along ke, nang ne long nangbi nangji pusi kipu. Lasi non alangtum ke non kemo pon thek abang ke ne chorupiklo. Ansose itum Karbi kurpho. Ansose keklem thekji aphan, keme thekji aphan alangtum asi netum. Ansose rat ta ordo nangchan nang pusi ne men chorolo kardom. Longchap Sarpo lapen iphu Barethe kachingduk. Nelitum inghi Barethe aso asu atum. Chanjai do nangji, chanri do nangji, kethe kere do nangji, lapen phumen phulok achethe do nangji, lapen kethe keding paman nangji pu isi athim en pensi nelitum inghi Barethe aso asu atum Karbi Anglong, Dima Hasao, lapen dak pirthe thak mane kedo Karbi inghi Barethe aso do-an ave nelitum ihin pen inut ihin pen banghini lason chingrumsi nelitum la iphu Longchap Sarpo aphan chethok chejirlo lapen iphu Barethe aphan chingduklo. Athe abang ke lalo, nelitum inghi Barethe aso asu atum mane non akai ahut anke mane kedo kechijik jam apor ahut mane chingrum nangkoklo. Laso kechingrum, kachingthum, mane iphu iphu konat pensi kedo ma laso hako ahut nelitum ladak Bokajan Bormanthe arong alongsi neliphu Sarmen Inghi pu nangdolo, laso pen asopo abang neliphu Rongbong Inghi pulo, laso asomar abang korte bang therok do, lasi laso aso asulo nelitum, lasi penang pen ningkan kethom aphrang, Longchap Sarpo anglong along, Longchap Sarpo karkli ahut pensi nelitum chingrumdunlo, lapen penang an abang ke ningkan kethom lo, lasi ning arongpiklo, nelitum idonvet pen non, nelitum inghi Barethe aso asu atum, kadokave nelitum along vang pen, lahai iphi iphu aphan kachingduk along ke ning arongpiklo, lasi neli lam mane kethan o ba pajirmi oji alamthe avelo, lasi an ining karonglo je, jo. Ningje ta theke den. Sitame wan an uruji ke pini ta tadi kota pon do-e. Tewai phi sitame jitu ketheklong an ba kachini an pen pining pen non dak an ke ningkan kethom nangkeplenglo. Lasi Ha kecheng ahut pen sitame nelitum la Inghi Barithe lapuson amen ke-en pon pen, lasi iphu Longchap aphan tir chohang ponsi je khei nangpachingthur nangji, khei nangpa-ong nangji, khei nangpachini nangji, phu phi aphurun, pi po aphurun ne pachini nangji, jati chechini nangji pu alamsi nelitum cheng ponlo, pen ke ardom ta ardom ponlo. Ahokpet penang an aningkan kethom pen approve chelong ponlo. Je pini an ke ejang son thomkep anghi atum, Inghi punon, Lekthe punon, Mongrum punon, Kramsa punon, lapuson ke-ap punon, laso angbong akhei anta penang an nangchingrumdunsi ahokpetlo pu kamathasi pini an ke laso amei along ta nangchijukdun bomlo, nangklem nangchepadukdun bomlo.